Oh, among Baby Jimson mga lods, oh. First time niya maligo mga lods. Grabe ka, Choy, kay bay. I love this game. Yeah. Come on, come on, come on, come on. Smile with this son. Son, smile, son. Okay. Grabe ka, Choy, bay. Lah, kaya lang siya. Mm. Nice, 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 nice. This one, this one. Huwag naman yung til. Son, son, son. Son. Grabe ka, Choy, bay. I love it. I love it. Choy kay bay, Choy kay bay, oh. Yan na? Smile with this one, smile, smile. Ganaan na siya. Ganaan na siya ba? Kaya ka, Choy, bay. Medyo yun, sada. Smile pa, smile. Kana nag-smile siya ba? Smile, smile, smile. Son, Smile lang. smile, smile. Uy, tawag ka. Kapalo. Isa. Ako man yun lang. Viral sa YouTube, ah. Wow! First time na maligo mga lods. No! Hindi siya papakali mga lods, eh. Wow, dear, oh. Come on. Kama. Wow! Oh, Smile, son, smile. smile dayon. Smile dayon. Picture dayon da. Karang na picture. Ah, so! Okay. Ha? Kapag TV. Kapag TV. Sigo ikaw? Sigo ikaw? Hindi yung TV. Ito yung TV. Happy touch mga lods. I love it. Aljiwi. Aljiwi. Nabasa na siya, Ha? Oo, kaya kilo. Pili na. Yung naman siya. Sige, bay. Yan. Happy ka, Choy, bay. Happy ka, Choy, mabibigyan sa mga lods. Hindi, kaya gano. Oh, huwag naman muna. I love it. Son, son. No, Smile, smile, son, smile. Okay. Picture sa anita, oh. Oh. Hmm. Dali, taro nga. Oh, happy ka, sige, bay. I love Iyo, it. kape lang. Next one is one. Wow! Oh, wow. No. Wow! Wow! Wow, nanak. Eh. Ha? Wow, di ay? Wow!